Video yathu lero tionesana mmene tingakapangire cheki kukaona munthu amene akugwiritsa nawo ntchito bando wathu. Ena lumene amangodabwa kuti bando wakutha mwachangu, bando wakutha mwachangu. Koma simudziwa kuti bando wanuyo mwina mugwiritsa ntchito anthu angapo. Ndimosati nthawi tatiyeni tionesane kuti batani. Ndi chomwe mochire ndi usegula TNM Smart App, kenako services, kenako bando sharing. Ndi apa pamuonesa manambala onse amene kumagwiritsa ntchito nawo bando wanuyo. Senza kuti apa pamutati mwapezapo nambala imene mukuona kuti munayikapo sinuyo, ndi kuti chimene mayenera kuchita ndi kungoyichosapo. Chifukwa kuti mukagula bando kandi ka 2GB ndi kuti nayenso amakhala akuyoza nawo. Ndi chimene mumachita mukapeza nambalayo mangoyipanga click. Mukapanga click kenako mapanga apa pa remove. Ndi kuti zikatero zimakhala kuti zatheka, nambala imakhala yachoka. Basitu kupanga kwake ndi kumene kwako. Ngati mukufuna kuti mavidiyo zikadapite wawa, asabakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionenso video yotsatira.